ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਦੇ ਇੱਕ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸਿੰਗਰ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਵੈਂਕੂਵਰ ਤੋਂ ਹੀ ਹਨ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਫਿਲਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੀਤ ਗਾਏ ਹਨ। ਸ਼ਿਵਾਂਗੀ ਭੈਣਾ ਵੈਂਕੂਵਰ ਤੋਂ ਹੀ ਹਨ ਅਤੇ ਪਿਛਲੇ 3 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਮੁੰਬਈ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵੇਅਰ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਵਿਲ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਵੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੈਸ਼ਨ ਜੋ ਸੀ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਜੋ ਇਹ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ ਨੇ ਉਸ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਰਾਜ਼ ਹੈ, ਆਓ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਿਵਾਂਗੀ ਭੈਣਾ ਨਾਲ। ਸ਼ਿਵਾਂਗੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜੋ ਹੈ ਜੀ ਜਿਸ ਵੀ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਉਸ ਪੈਸ਼ਨ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਤੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਹਮਣੇ ਰਹੇ, ਤਾਂ ਉਸ ਦਾ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਟਰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਉਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ। ਸੋ ਮੁੰਬਈ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, ਇਟ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਬੀਨ ਐਨ ਈਜ਼ੀ ਟਾਸਕ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ, ਤਾਂ ਕੀ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ? ਫਰਸਟ ਆਫ ਆਲ ਥੈਂਕ ਯੂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਮੇਰੇ ਲਈ, ਐਂਡ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਬਟ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ, ਇਟਸ ਬਿਨ ਅ ਟਫ ਜਰਨੀ ਐਂਡ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜੀ, ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਉਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, and it is difficult. Lekin this was something that I knew that I wanted to do, and there were no ifs and buts. And it was like this is the only thing I have left to do now. So je main ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ succeed nahi kar pai, then I'm just going to fall back onto nothing, kyunki I had no fallback plan. And I think that was the main thing, kyunki I knew कि मैंने यही achieve करना है, यही goal नू हासिल करना है, so I had no other way but to do it. Right. Yeah. ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀ ਕਿ there was nothing to fall back, because ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਛੱਡੇ ਨਹੀਂ fall back ਕਰਨ ਲਈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ fall back ਕਰਨ ਲਈ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਜਦੋਂ challenges ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸੋਚਦਾ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ। Probably you left nothing at the back, bridge was burned ਕਿ ਵੀ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਹੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। Well, I knew कि जे मैं fall back plan बनाने लग पई, I would be focusing on that, and I would never get to achieve what I want to achieve. Right. So there's no point in creating a fallback plan when you already know you only want that. ठीक. That's a waste of your time. ਮੁੰਬਈ ਉਹ ਜਗਤ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕੋਈ ਸੌਂਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਲੰਬੀ ਕਤਾਰਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੁਣ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਪਿਆ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਵੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਵੇਂ ਐਸਪਾਇਰਿੰਗ ਸਿੰਗਰਸ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਯੂ ਰਿਕੁਆਇਰ ਗਟਸ ਫॉर दैट। ਐਂਡ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਸੋ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ ਜਿਹਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਰਸਤਾ ਵਿਖਾਇਆ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੰਜ਼ਿਲ ਚੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ? ਭਗਵਾਨ ਦੀ। ਮੇਰਾ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਐਂਡ ਆਈ ਹੈਡ ਨੋ ਗੋਡ ਫਾਦਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਇਨਸਾਨ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ, ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮਿਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਪਹਿਲੇ ਗਈ, ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਗਈ, I had to do everything myself. Right. So I used social media, I used Twitter, I used Facebook to get in touch with people. Right. And ਪਹਿਲਾ ਸਾਲ ਤੇ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੋਚ ਲਓ ਮੈਂ ਬਸ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ। ਰਾਈਟ। ਐਂਡ ਹਜੇ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹਜੇ ਮਿਲੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਬਟ ਕਰਦੇ ਇਟ ਵਾਜ਼ until the second year that I actually started getting work and I started getting calls कि अब आओ, ठीक है आप आओ गाने के लिए आओ। उससे पहले कोई नहीं बुला रहा था क्योंकि जानते नहीं थे लोग। Absolutely. But I think everything that has happened has been because of God, because it has to be that there was no other way that it was possible. Behind the glamour and glitter ਜੋ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਬੈਠ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ ਉਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਸਥਾ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ, ਉਹ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਫ ਸਟੈਪਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ, ਐਂਡ ਹੌਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਵੀ ਗਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉੱਥੇ ਮਤਲਬ ਦੱਸੋ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਲਾਈਫ ਹੈਗੀ ਹੈ? ਇਜ਼ ਇਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਦੈਨ ਵੈਨ ਵਾਟ ਵੀ ਥਿੰਕ, ਜਾਂ ਵਾਕਈ 'ਚ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹੀ ਹੈਗੀ? It's very different. Yes, it's a glamorous world, but there are a lot of people who are suffering from depression, and that comes with glamour. Right. So there's a lot of ups and downs. There are, I mean, agar 10 log ja rahe ne utthe te maybe one person is succeeding, and I think I'm giving you a very high percentage of a ratio.
So everybody is struggling, and everybody is trying to achieve what they've come for, their goal. But it's and it is very glamorous at the same time. So जिन्हों ने achieve कर लिया है, जेड़े मतलब उस मुकाम पे पहुंच के ने, they're doing great and they're having the time of their lives. But there are a lot of more unknown people that you are not aware of that have been there for so many years and are still struggling. ਪੜ੍ਹਦੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਜੋ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਕੇ ਖਿੱਚਣਾ, ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਕਰਨਾ, ਕੀ ਇਹ ਵਾਕਈ 'ਚ ਇਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਗੱਲਾਂ ਤੱਕ ਹੀ ਸੀਮਿਤ? No, I think ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਨਸਿਕਿਉਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਰਾਈਟ। ਬਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ I think, ਐਂਡ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਿਕਿਉਰ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਰਾਈਟ। but once you have achieved something, I hope I don't ever reach that phase of being insecure, because it is very scary at the same time. Right. But I feel that if I've achieved something and I'm very confident of my space, and I know that I can offer that, no one else can offer that, then I'm okay. ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਾਂ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਲਤਾ ਮੰਗੇਸ਼ਕਰ ਜੀ ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਾਮਵਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਿੰਗਿੰਗ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣੇ ਪਛਾਣੇ ਜਾਂਦੇ, ਪਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲਸ ਨੇ ਫਲੱਡ ਗੇਟਸ ਓਪਨ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਨਵੇਂ ਸਿਤਾਰੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਗਏ ਜਦੋਂ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰੈਵੋਲੂਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਚੈਨਲਸ ਨੇ ਲਿਆ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ? Well, मैं कभी कोई television reality show ਵਿੱਚ participate ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, and I think that was maybe I got lucky कि ਮੈਨੂੰ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪਈ, ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੰਮ ਮਿਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, so I didn't have to take that path. ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਸੋਚਿਆ ਜਾਏ, you're absolutely right. I think ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਮਤਲਬ 3-4 ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਸ਼ੋਜ਼ ਤੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਗਰਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੇ ਨੇ every year, and ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ on a daily basis ਉੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, so competition is at like the max, and there are too many people, and अगर आप चले गए तो कोई बात नहीं, क्योंकि आपके बाद कोई है जो आपका spot fill in कर सकता है, and if you're not performing either up to that level, then no worries, they'll find someone else to replace you. But the thing is, like I said, if you create a niche for yourself, then you have that. Wonderful. So ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ niche ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ। ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਿਵਾਂਗੀ ਭਿਆਨਾ, ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਆਪਣੇ ਕੈਰੀਅਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੁੰਬਈ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ, ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮੁਕਾਮ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਓ ਕੁਝ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ। ਸੋ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ੇ ਜਿਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲਿਵ ਅਪ ਟੂ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨਸ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਤਾਂ ਦੇਰ ਆਰ ਮੈਨੀ ਅਦਰ ਵੇਟਿੰਗ ਇਨ ਦ ਕਿਊ, ਤੇ ਯੂ ਆਰ ਆਊਟ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਮੁਕਾਮ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ? I think the thing that took me further was the fact ਕਿ ਮੈਨੂੰ already passion ਸੀਗਾ singing ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ song composing ਦਾ। Okay. So song writing भी मैं करती सी, composing भी करती सी, so that also created avenues कि चलो ठीक है, अगर if I'm not as a singer, I can maybe be a lyricist, I can maybe be a composer, and जिदा Big Boss season 9, I was very blessed because that's how I actually started, you know, that I got that entire season based on being a composer. So I, along with a friend of mine, Vayu, we both composed the title track for that season. And then I ended up singing, जो कि नहीं होना सी. It was actually, the whole song was for a male, but उन्होंने मेल दी आवाज़ विच hook कितना पसंद नहीं आया, उन्होंने मेरी आवाज़ विच पसंद आ गया, उन्होंने कहा we want you to do it. I sang it, and the next thing I knew, that hook was being played 50 times a day, all the time, everywhere. So that was the thing that led me to the singing. Do you understanding what I'm saying? So if you're not, this is something that I think every artist should be aware of, and also be very productive about the fact that if you can't go this avenue, you can always choose a different route, right? Like, so if you
if you are a good actor also, you can maybe do some acting, you can do some television work on the side and eventually to reach your main goal. Right. So ਹੁਣ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ 3-4 ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਗਾ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਹੋਣਗੇ। तो ये फर्स्ट फिल्म जो मिली, what was your response to it? किस तरीके का तुसी महसूस किया कि भाई I have done what I wanted to do? Right, so my first film जिद विच मैं कह सकती हाँ कि my main पूरा song almost solo song ही सीगा, playback, that was A Scandal. जी. And when that song, before that song even came to me, that song I had sung the scratch, then the song had been placed amongst a couple of other singers, then वापस वो गाना मेरे को आया. So उत्थे ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, एक song ਨੂੰ बहुत सारे singers गाते ने before they decide कि ਕਿਹੜੇ singer को ਅਸੀਂ release ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਕਿਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ. So I was quite unsure कि ये गाना ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਵੀ. ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ कि अब ये release होने वाला है, I didn't believe it. I was like, नहीं मैं पहले देख लेती हूँ, then मैं बताऊंगी सबको. So I didn't tell anyone either that it's coming out. Okay. And but at the same time, like all that was a great feeling. I'll be honest with you. It was but it was more of a feeling of gratitude. And that is more so because I think over time what happens is you sing for so many films, and sometimes the voice, they stick with their voice, sometimes they don't. Right. And that had happened so many times where my voice was like at the end they said nahi yaar koi brand name le lete hain ya jo established singer hai usko le lete hain. So I always used to fall short. So this was the first time that I finally got it, but at the same time I don't know, it just jidda मैं imagine kita se ki I would be jumping around and I would nothing like that happened. I was just like, okay, thank you. And it was just a very gratitude wali feeling of gratitude. But it wasn't like what I had imagined कि मतलब I was gonna have a heart attack and this will happen, that will nothing like that happened. Right. ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਹੈਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸਪਾਇਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ? I don't know. Inspiration kiya, it's just my passion. I guess that's the only thing I can say. And I don't see myself doing anything else. So I sometimes feel like if you take music away from me, then I'm not the person. So minu samajh nahi not complete, huh? I'm incomplete and I don't know what to do anymore, and I feel like I don't understand what I'm supposed to do. समझ ही नहीं आता. So पहली फिल्म जिस ते feeling of gratitude सी, तो उस तो बाद हौसला और हो गया, strong हो गया कि भाई हुन तां कुछ ना कुछ अगे होएगा. So second film केड़ी तुसी कीती फिर? First film was bhallathala.com. Right. And ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ portion ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ. But the second major film was Scandal, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ major ਸੀ. And ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਈ Great Grand Masti, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ it was a big song, and at this point it's like got millions of views and people really appreciated. The song did very well and the film also did very well. So it was a sequel of Masti, जो कि Vivek Oberoi and Ritesh Deshmukh and Aftab Shivdasani. So the cast was also great, and that song took off, and now so let's see what happens in the future. But that was a big song. I didn't know it was going to be that big. Right. And I remember your father jumping while you were in a state of gratitude. ਤੁਹਾਡੇ father ਦੇ ਫੋਨ ਸਭ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਸੁਣੋ ਦੇਖੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੌਂਗ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦਾ। ਵੰਡਰਫੁਲ। ਹੁਣ ਸ਼ਿਵਾਂਗੀ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਹੈਗਾ, ਇਨਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾ ਨਿਸ਼ਚੇ ਦਾ ਜਿਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਰੱਖੋਗੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਜਾਓ ਕਿਉਂਕਿ ਫਾਲ ਬੈਕ ਨਾ ਹੋਵੇ? Just I keep myself very up to date with ajkal ki chal raha hai. I also did production, the course music production. So I'm just very aware and I always want to know what's happening in the field and how I can excel myself. So knowledge. Aaj bhi main classes leni hai, classical di. I've not stopped. I don't think I'll ever stop. So that is something I feel that will just refine my craft. And the good thing is moving to India actually helped me do that, because ਇੱਥੇ ਤੇ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਗਾਨੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਗਾਨੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ actually ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ better ਗਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। because ਉੱਥੇ competition ਸੀਗਾ, because ਉੱਥੇ best of the best ਹੈਗੇ ਨੇ, so ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ better train ਕਰੋ, and ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਇੱਥੇ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ। ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਐਸਪੀਰੈਂਟਸ ਇਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਹੋਵੇਗੀ?
Only do it if you're crazy about it. Otherwise, don't waste your time or other people's time. Right. And if you're ready to put in the hard work, then come. And you will, out of 100 times, you will fail 100 times. Right. Be ready for that. Yeah, you will fall 100 times, and then Right. that one time you will get a chance. Wonderful. Yeah. ਐਂਡ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ Song ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਨਾ ਮਕਬੂਲ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕੁਝ ਲਾਈਨਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਕੇ ਜਾਓ। जी। ऐसे ना देखो कुछ कुछ होता है, आजकल यार ना मेरा सोने देना सोता है, बाहों में लेकर बैठा रहता है, ना मेरे होंठ हिले ना देखो वो कुछ कहता है, ओ तू जुल्फों से खेले मेरी, तोड़े अंगड़ाई मेरी, भूल के दुनिया सारी ले अब मैं तो हो गई तेरी, सैया गुड नाइट ना मुझको कहने देता है, कहने देता है, कहने देता है। It's a long night, it's a long night, it's a long night, यार ना मुझको मेरा सोने देता है। ਵਾਓ ਵੰਡਰਫੁਲ। Thank you. ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਐਂਡ ਬੈਸਟ ਵਿਸ਼ੇਸ ਫॉर योर ਫਿਊਚਰ ਐਂਡੇਵਰਸ ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੋਰ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਛੂਹੋਗੇ ਤੇ ਵੈਂਕੂਵਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੋਰ ਰੌਸ਼ਨ ਕਰੋਗੇ। Thank ਥੈਂਕ you ਯੂ so ਫॉर much. Thank you. ਥੈਂਕ ਯੂ।